Dalam rapat pembahasan evaluasi LKPJ Wali Kota tahun 2023 antara Komisi 2 DPRD Banjarmasin bersama Badan Pengelolaan Keuangan Pendapatan wan Aset Daerah Banjarmasin terungkit masalah pendapatan nang masuk dari hasil sarang burung walet. Perolehan pajak daerah dari BPKPAD Banjarmasin belum tercapai 100% atau relatif masih sangat rendah, yaitu sekitar 53%. Salah satu nang belum tercapai adalah pajak walet. Dalam rapat pembahasan evaluasi LKPJ Wali Kota tahun 2023 antara Komisi 2 DPRD Banjarmasin bersama Badan Pengelolaan Keuangan Pendapatan wan Aset Daerah Banjarmasin terungkit masalah pendapatan nang masuk dari hasil sarang burung walet. Kita minta pendampingan dari kejaksaan, kita panggil ya. Karena banyak regulasinya. Regulasi. Ketua Komisi 2 DPRD Banjarmasin Awan Subarkah wayah ditakuni Prima TV usai rapat jelang tengah hari Senin 1 April 2024 memadahakan, perolehan pajak daerah dari BPKPAD Banjarmasin balum tercapai 100% atau relatif masih sangat rendah, yaitu sekitar 53%. Salah satu nang belum tercapai adalah pajak walet. Kendalanya adalah sulitnya BPKPAD Banjarmasin menemui pemilik sarang walet karena mereka kadada di tempat. Komisi 2 pun menyarankan agar bekerja sama wan berkoordinasi dengan pihak berwajib, kejaksaan, supaya bisa memaksakan wajib pajak pemilik sarang walet untuk membayar pajaknya. Terkait dengan terus terulangnya permasalahan penarikan pajak sarang burung walet ini, politisi PKS ini pun menyatakan bila BPKPAD Banjarmasin masih belum memiliki solusi terbaik sehingga belum bisa menarik pajak waletnya. Mungkin salah satu solusinya, tapi ini berhubungan dengan pemerintah pusat ya. Iya, Pak. Mungkin bisa dilakukan sifatnya pajak terpusat ya, misalnya ditarik oleh pemerintah pusat pajaknya, kemudian bagi hasilnya saja yang kemudian disalurkan ke daerah. Mungkin kalau menurut kita lebih mudah seperti itu. Mengapa? Karena kalau ditarik oleh pusat kan dia bisa langsung menarik pada saat di badan karantina ya. Kalau di karantina kan semua terdata semua nih. Seluruh penjualan hasil walet atau sarang walet ini kan melalui karantina semua, badan karantina. Nah, otomatis semua yang masuk data di balai karantina, berapa kilogram jumlahnya kan terdata semua. Berapa total kiloannya, kalikan saja dengan apa namanya, pajak yang dikenakan sesuai dengan aturan. Ya, setelah itu baru kemudian disalurkan bagi hasil ke daerah mana yang paling banyak apa, menghasilkan, otomatis paling banyak juga persentasenya. Mungkin lebih efektif, lebih efektif begitu. Kepala BPKPAD Banjarmasin Edi Wibowo menyatakan potensi pajak sarang burung walet bila dibandingkan tahun 2022 ke 2023 turun dari sebelumnya sekitar 160 juta rupiah menjadi 83 juta rupiah. Ada beberapa faktor nang mengakibatkan turunnya potensi pajak sarang burung walet ini, yaitu dari sekitar 200 lebih pengusaha walet nang taat membayar pajak hanya sekitar 50 orang. Edi Wibowo menyatakan pengusaha walet nang kada taat membayar pajak sudah dilakukan pemanggilan, namun mereka masih ada nang kada memenuhi kewajibannya. Sisanya sudah kita lakukan usaha pemanggilan, kita ke lapangan ya, ada berbagai macam alasan. Sudah juga kita berkoordinasi ke balai, kemudian solusi seperti apa, seperti apa. Nah, ini mungkin akan lebih kita intensifkan lagi, termasuk juga dengan kerjasama dengan teman-teman dari APA. Karena hampir rata-rata pengusaha walet ini kan tidak ada di tempat, orang luar daerah. Nah, kemudian pemanenannya pun kami belum tahu itu, karena selalu berbagai macam alasan. Ya, memang dari dulu kan sudah kita concernkan dan kita sudah koordinasi dengan Kementerian Kemendagri, Kementerian Keuangan untuk penataan ke depannya, apakah dari regulasinya, karena itu kan balai kan yang lebih punya kewenangannya. Nah, jadi kita minta data itu, nah, supaya lebih mudah ke depannya lah. Ya, kita lakukan lebih beberapa saran masukan dewan seperti ya, jadi akan ditindaklanjuti sesuai dengan saran masukan.